Are ong ba ye tini bo bosi saisnoi bosi khol ni January nougkha sala nching ye chung no tuisa ri ye, tini December nougkha sakhol pheh ba wo chung no tuisouh ye phainai chini Kchusoyang Probhu Jisu ni mmung le kore tong thou. Amen. Ni boro Khupor kaham Luk soimo songhama tang 28 ni kautma pore na. Khupor kaham Luk soimo tang 28. Arphuh angel bung tong thing yo hahsoingnang ye bini thing yo sa ha, O uaingsouh khenaima broima, nung khaka di, Chubagra le nung bai se tongphai ha. O uaingsouh khenaima broima, nung khaka di, Chubagra le nung bai se tongphai ha. Bo mang se pore nai khe sinai, chosma hamya bai ye, gbang besi pore nai pho no mai ya, kau bai se sa, sa ye hoih nai ha. Jisu Khristo achai phaimo ni kautma poila wo le Mari bai Joseph no khe, kailenma ni baoh panda khe choung ye tongmo se. Joseph pho brouh thik tongnaiha, bini philiya siliya, kauphi kauthang pho saya khe, brouh thik tongnaiha brouh se. Akhe Mari pho abo dei, bung pho brao ni broiha pal rao bai khe haoli chaoli khe tong ye, tini boro pho nuh, boro pho si, boro pho tmang yag khe ong ye tongnaima broi pho ong ya bung pho. Broi thik tongnai brouh, broi dormo nang se. Khe abo tla bai broi, Joseph bai Mari no khe kái ni hing ye choung ye tongmo brouh se brao no khe. Are sing khe, di yo sing khe, tini abo Mari hothat wo se Joseph bai kailenma chouh se sa ye choung ye tongkhong tongnaima ni bsing yo se Mari le bini bahaoh wo se apheih tui ye tong ha. Bini bahaoh wo se apheih tui ye tong ha. Taldouh apheih houh tui ye kaphuh wo sing khe, Isor ni angel Gabriel khe phaikhlai ye, Gabriel no khe hoihkhlai ha, Isor bai khe, Thanng di, nung Mari no saoigra di, hing ye hoihkhlai mi. Ong sing khe Mari khe bung apheih houh tui ye tongmo se taldouh kái tong sing khe, keha ni bkhang no bu bung nai ya khou, Joseph bai kailenma lalenma chouh se sa ye tongkhong tongnaima ni bsing yo, Brekhe ang ba aini thing yo apheih ba houh tongphi tha la hing ye bung lachi yagmo bai kri yagmo bai khe se bung uana ye tong ou. Arphuh ni somoi yo Mari no khe, Mari, nung ta kri di, ta lachi di, nung kha ka ye se tong di, nung no le Chubagra bai uaingsouh mi se, Chubagra le nung bai se tongphai ha, hing se Isor ni angel Gabriel khe sa ou. Arphuh bung apheih houh tui ye tong phuh ni somoi yo khe, tini Augusto hingnai raja, Abo bini thing yo, taoh wo chung si ya man dei sing khe, chung skang skang rao wo, ada rao bulai ri mani hing ye, chung ma khe brumlai ou, broi broi chrai chrai. Nouh ni thir tongmai ya, chámai ya khe ye. Akhe identity card bano nrao phuh pho chung saohthaih ye, brekhe nungba kari mai nung hing ye chung ma saohthaihlai ou. Abo dei khe ye, nung kari ya mani hing ye, abo Agosto hingnai raja khe kau sa ye hoih ha. Khe bo kau sa ye hoihmo ni somoi yo khe Mari song pho Joseph bai brao ni para nching ye Bethlehem wo phehnai nang tong ha. Khe bo mung karimo se Bethlehem zaga wo se mung karinai nang tong mi. Khe bo mung karimo nang tong bai ye brao kenai pho ma phai ha. Khe Mari le tal saohruh saohruh, tal saohruh saohruh ong ye, bohouh bamsa ye no bung le hing ye no ma phai ha. Abo dei khe, abo Bethlehem zaga wo souhphai khe, tre tre nouh kaham kaham rao le being pa. Je skang phaisaonai rao se pa, lapai phi khe chá ya rao le nouh kaham wo. Khe msu nouh rao se phaihkhlailai ye, aboro se tong naima khe brao no le khe ri ha. Abo msu nouh, msu nouh no souhphai khe, bohouh rao sa ye, tal bu souh thanng sing khe, sal bu souh ha ong sing khe, aro no bung le Bethlehem msu nouh wo ba ye khui ha. Taoh le chung choung nai sing khe chini brouh mnusu ni bsing yo snuh sna zaga, msu palaumo, wo palaumo, tau palaumo nouh rao wo tini chung achai ya. Nouh hamya ther pho janja ni nouh rao wo chung balai nai, chini bihih bsa mtoi joto broi chrai rao nouh kaham kaham wo se, sani nouh songtuh chámo nouh rao se ba ou. Akhe taoh le tre gnang hing dei khe saphaimo bai ye, ada le hospital rao se balai ou, hospital nouh kaham, doctor kaham, khakhom mangmo, nosto kari ongmo no hing ye khakhom ma ongmo, abo zaga nouh kaham rao se ba ye, aphih tla rao broi rao ma ye kaham khe ongsa ye phai ou. Chini Jisu Khristo le abo dei khe nouh kaham pho thouh ya. Bung achai phainaima zaga nouh kaham pho thouh ya. Msu nouh wo se ma achai phai ou. Are ong ba ye, tini abo msu nouh, msu nouh Bethlehem msu nouh ksu thaoh snuh sna khe ye, brao mnusu pho chu ya chá ya khemo zaga, aboro se Jisu Khristo le ma achai phaiphi mi. Abo achai phainai Jisu Khristo le sbo le ongphi ye tong. Chung nai le khe hamnai nai. Tini yo chung Mizoram phongthou, Tripura phongthou, India manang wo, purthimbi manang wo se hing sna. Isor no khathoi ye, tini chung Christian hing ye tongnai rao. Christian ye chung hing ye tongnai rao. Tini achai phainai Jisu Khristo hing ye chung joto si ou. Bo se Christian bang thaoh sing khe, Jisu Khristo no khe bsala hing ye choung ou. Jisu Khristo no khe bsala ye choung ou, Mpha, Mpha Kchusoyang Isor no khe sorgo tongruh ye, bini bsala khe chouh chouh tongmo no se hoih khe mi hing ye chounglai ou. Chini Bible wo pho saphi ba, Khupor Kaham Luk soimo song 3 tang 16 wo khe, Isor le purthimbi no maya ong ye, bini bsala keha chouh tongmo no se hoihkhlai ha hing se sa pho saphi ba. Abo dei no tini achai phainai chini Jisu Khristo no le bsala hing se brouh bangthaoh le chounglai ou. Are ong bai tei pho chung Luk soimo song 1 tang 48 chung poremo pho brekhe sa ya. O Isor khlaimo broima, Kchu Bangra nung bai se tongphai ha, hing se angel pho sa ou, Gabriel pho. O Kchu Bagra chini Isor, ha bai sorgo taohnaiha bung le sorgo tongruh ye, bini bsala no se hoihkhlai nini brouh wo achai phaima khe khe tong sei, hing ye sa ye. O Isor khlaimo broima, Kchu Bagra nung bai se tongphai ha, hing se sa ou. Are ong bai ye chini Kchusoyang, chini Kchu Bagra Jisu Khristo, smai kcham ni somoi yo khe Isor hing ye ou, kau skam bai khe Jihova hing ye hing yamo. Abo Genesis yarung, Kaubru bai khe yarung. Yarung song 1 tang 1 sing khe ha bai purthim, sorgo bai purthim taohnaiha, abo bung le purthimbi yo se tongphai ha, hing ye sa mi. Ha bai sorgo banaonaiha, abo bung le chini Bible wo chung tre nai khe nuhphi ou, Johon soimo song 1 tang 10 sing khe bung le purthimbi yo se tongphai ha, hing sa ou. Aro no khe abo ha bai sorgo banaonaiha, yarung song 1 tang 1 soi yamo, ha bai sorgo banaonaiha le tini purthimbi yo se tongphai ha. Purthimbi yo se brao mnusu ni ruh la ye phola bai khe ye Mari ni houhsing yo ha ye se Bethlehem msu no ksu zaga wo se tini yo Mari bai bakhouh ye tong ou. Abo bakhouh ye tongmo le chini Kchusoyang Probhu Jisu Khristo sei. Chini Kchu Bagra se, ha bai sorgo taohnaiha se, chung no tuikhouhmani se, tini bo le ksu zaga ma chephai mi sei. Johon soimo, Johon soimo, song 15 tang 44 yo khe, ang bai Apa le thangha se. Are se sa ou. Chini Kchusoyang Jisu Khristo samo se, ang bai Apa le thangha se. O abo sorgo bai purthimbi taohnaiha, bung se tini yo Bethlehem msu no ksu zaga wo achai ye tongphai mi sei. Sorgo wo Mpha tongruh ye bsala no hoihkhlai ye achai ri ya nai abo kautma ya. Tini yo chini Christian bangthaoh le Mpha khebu sorgo tongruh ye bsala no hoihkhlai ye tini yo achai ri ya nai chung no tuikhouhmo ni hing ye bo ma se mchinai bangthaoh. Aro le takhu rao mkhu rao, tini yo Bethlehem msu no ksu zaga wo achai phainai le chini Kchusoyang Jihova se, smai kcham ni somoi Isor hing yamo. Abo se tini yo Bethlehem msu no ksu zaga wo achai tongphai mi sei. Duari Isaiah soimo song 9 tang 6 wo khe chung nuhphi ha. Chini baoh ye apheih keha chai ha, satla khe chung no ri yag ha, bini mmung no khe lih, lih khe kaukti ri mai nai ha. Phainang Isor, jonom ni Mpha, khakhom Maharaja hing yag nai, hing se hing ou. Tini Bethlehem suno ksuja achai phainaiha le jonom ni Mpha se, khakhom Maharaja bung achai phai mi. Chini baoh ye apheih ha keha achai ha, yamo le sbo phi. Jihova chini, Jihova chini Isor kthang. Abraham ni Isor, Jakob ni Isor, Isak ni Isor, chini pho Isor kthang. Bung se chung no satla ri yagmo. Apheih keha ri yagmo. Satla keha ri yagmo. Jehova Isor. Jonom ni Mpha. Tini achai mi hing chung silai na. Aro no khe chung Christian ong ye tongnai bangma ni bsing yo Jisu Khristo no bsala hing phi ye, Mpha khe sorgo tongruh ye. Achai phai mi se chounglai ou. Isor ni kautma being salaimo, bodei khe salaimo de be. Phai di chini samung dei khe ye brouh taoh na hing ye Isor pal saing tong ou. Pal tong se bung saingmo, bini bsala no pal saing se. Brang phasang ni pal sainglai mi. Chini samung dei khe ye brouh taoh na hing pal sainglai tongmo. Bung sa choung khe, phai di chini samung dei khe brouh taoh na hing pal saimai nai de hing se salai ou. Chung aboro Christian rao bchi kroma no bangma tong ou. Phai di chini samung dei khe ye brouh taoh na hing ye hingmo ni mtung wo pal nai khe, Isor le bini samung dei khe brouh taoh ou hing se sa ou. Are ong baoh ye, tini yo abo brouh taohnaiha, brouh banaonaiha Isor, Adam song, Ebi song no taohnaiha Isor, ha bai sorgo no taohnaiha Isor, tini dutung raitung mphang waphang, posu pakhi jate rokom banaonaiha Isor le Jisu Khristo sei. Tini chung no tuikhouh ni hing ye achai phai mi hing ye chung joto silai nai hing ye nrao no ma sam se ha. Are ong ye tei pho sa dei kau klau ma khe sa bising khe thapai ya pho no ongpai ou. Are ong ye bo suh jora se sa ye toi ni choung ye tong ha. Tini the thai noi chung se khnalaimo joto no Isor asirbad ri nang thou. Amen.